Élisée Reclus mentionne, au détour d'un de ses écrits sur les Indiens d'Amérique du Nord, l'existence parmi les nombreuses peuplades autochtones du Nouveau Monde, certains natifs mésoaméricains appelés Mixtèques ou gens du pays des nuages, ou peut-être même peuple du pays de la pluie. Or, ce qui fascine ou ce qui fait rêver à la lecture de cette expression évocatrice, ce n'est pas tant le fait de se prendre à imaginer un peuple disparu ou même fictif, mais bien plutôt de se dire que ces gens du pays des nuages ont effectivement existé dans le temps, que leur nom a désigné et recouvre toujours en partie sans doute une réalité humaine ayant été florissante à une certaine époque de l'histoire de ce vaste continent, livré plus tard à l'une des plus désastreuses entreprises de déprédation venues d'Europe pour s'étendre au monde entier par la suite. Ce qui requiert l'attention et retient indéfiniment l'esprit sous le charme de ce bel étonyme, ce nom de population d'ailleurs elle-même rattachée à un lieu ou à une région montagneuse relativement bien déterminée et dont la langue véhiculaire, sous de multiples formes et variantes locales, se sont disséminées alentour et même très au-delà, dans une zone géographique assez large, comprise entre le centre du Mexique et le sud-ouest des États-Unis. C'est donc, au fond, ce qui a réellement été et n'est plus désormais, ce qui a resplendi au loin durant des siècles, puis périclité définitivement, sans laisser grand-chose en héritage, si ce n'est quelques œuvres épargnées miraculeusement du saccage et de l'avidité destructrice des conquérants européens, quelques vestiges d'une fabuleuse richesse linguistique, quelques noms de lieux ou de groupes de résidents primitifs, moins qu'une trace matérielle ou même un souvenir, un soupçon de passage. Nous nous sentons proches de ces gens du pays des nuages. Nous ne pesons pas lourd dans la balance des ères géologiques et des âges relativement peu avancés de l'histoire humaine. Spécimens appartenant à des lignées tout aussi éphémères les unes que les autres, nous promenons notre ombre sur la Terre, certes à bien moins grande distance du sol et plus pesamment que ses alter-ego aériens. Nous faisons quelques tours en notre temps et puis nous nous en allons. Nous nous en retournons au bercail immatériel d'où nous provenons. Nous sommes taillés dans une commune étoffe, fragile et périssable, tenant à la fois de la terre et du ciel, un peu plus dense et résistante que l'air que nous respirons, la brume ou les nuages flottant à divers niveaux dans l'atmosphère, un peu moins compacte et pesante que les pierres, mais tellement plus évanescente qu'elles.